Ko te waiata o Ngāti Tūwharetoa e maranga mai ana ki roto i ōna uri. E mīharo ana nā te mea kei te tū ō mātou mokopuna, tamariki rangatahi mā, koroua mā, kui mā. 14 tau te pakeke a Maharanui Kaiwai Wanikau, ā, e hīkaka ana ia ki te ārahi tōna iwi. E whakaatu ana i tāku rangatira, tāku rangatiratanga, ā, kua wā roa nei au e hiahia ana ki te ārahi i tōku iwi. Engari anei kua tae mai a wērā whai muri mai hoki i te nui o ngā mahi i oti a rātou i roto i ngā rā tata nei mai i te, well, whā karaka i te ata, tae tonu ki tēnei wā. Katahi ano a Te Uira Paki kia piri ki ōna huānga nei, hei tāna, he piringa motuhake tēnei. Ka waiho mai ko te mānuka a wērā kua huri, ā, mō te āpōpō mā rātou hei hiki. Nā reira, ia reanga, ia whakareanga ka ao mai he ao hou, ā, me ngā taonga kua tō mai i te ao o rātou mā, e pai ai te anga whakamua. There will be things that you will see and that our mokopuna will see that we cannot conceive of. Tumu was preparing us for that. In his decisions, the way that he um, conducted himself, he always thought of our rangatahi. Koa ana te ngākau a Moerangi Rākaupai te kite i āna mokopuna e tū tahi ana me ō rātou whanaunga, me te mōhio hoki he wiki nunui tēnei kua pahure. Ko ia te kāka tarahae, te kāhu korako, te pītai whakarei o tēnei waka. Āe, ko ia te ariki o Tūwharetoa. Ehara i te mea e māwehewehe ana a Tūwharetoa, heoi ehara i te mea ka nui ngā kaupapa e kotahi pēnei rawa ai te iwi. Nā reira, ki au nei, nā runga i te aroha ki tō tātou nei Ariki, koirā te, te mea e whakatūhonohono ana i a mātou. E wheako hou ki ahau, e, he kaimanaaki au ki Hirangi, te mātāpuna. E mīharo ana au, nā te mea i te, um, kei te āwhina au i ngā kui mā, koro mā, nō reira, āe, e mīharo. Ā, ka tū tahi ngā hapū maha o Ngāti Tūwharetoa hei poroporoāki i tō rātou ariki, A Tā Tumu Te Heuheu Tūkino te tuawaru. Te Kawa Paora, māu kaha. Ko te reo.